Flwyddyn yn ôl, roedd yr hogia yma o un o stadau tai cyngor Caernarfon isio dechrau cegin fwyd. Y freuddwyd oedd I werthu bwyd iach a rhad o gwmpas y stad a dysgu sgiliau newydd. Dyna oedd dechrau cegin peblig, neu cegin Cofi. Mae'n camerau ni wedi bod yn dilyn y fenter ers y dechrau, a rwan da ni nôl, I weld be di hanes yr hogia, Jamie, Dave a Sgaw, heb anghofio y dyn tu ôl i'r syniad, Kenny Khan. Stad sgibo'r goch Caernarfon, lle mae llawer o rieni ifanc allan y waith. Ond mae pethau'n dechrau edrych ar I fyny'r teulu yma. Ers y gyfres ddiwetha o cegin Cofi, mae Jamie wedi cael job. Newyddion mawr Dave ydy bod o a'i gariad wedi cael babi arall, Culinary. Tra bod babi Kenny, sef y fan fwyd, wedi cael trydan o'r diwedd. Mae'r fan yn barod I fynd ar y lôn rwan, ac mae cegin Cofi yn wynebu'r sialens fwyaf eto. Ddim jyst cwcio'r bwyd a'i roion ddim, ond ei werthu o, a gwneud pres. Ond cyn hynny, mae yna rhywbeth pwysicach o lawar i'w gysidro, sef Priodas, un o weithwyr mwyaf ffyddlon y gegin. Da ni bod man. Basically, da ni gorfod gael hyn barod a mae Anthony stresio crafat fel pla, so gadael fi efo'r bychan yma. Yndi, mae Mr Anthony Sgaw Williams yn mynd I briodi. Dwi eisiau allan eithio'r rhyw paint a deffro bore ma ceg sponge mawr gen I. A gyrru dal o dan, dwi eisiau gorau gael panad o fod e. Na, dwi'n teimlo'n hapus. Hi dwi eisiau defo, so fel Catrin. So, gobeithio bod di droi fyny o'n. Dwi'n bod yn texio I bore ma. Tro fyny heno, heddi ma. Tra bod Sgaw yn brysur yn poeni draw yn hi ei rieni, mae Catrin ei gariad yn brysur adra yn paratoi at ei diwrnod mawr. So sut ti'n teimlo? Ti'n nervous? Di bita. Fyddai pan dwi'n cyrraedd yn siwr. So deud hanes dy ffrog wrtha fi? Mae di dod o le o China. A oedd o'n costio £65. Feel neis, custom made by ddim. So ti am doi fyny wrth Catrin? So llawn ys mi ddim. Sgaw, rwch ti bedyn iawn? Har yn awr. Awr. Awr? Awr, ie. Mae'n siŵr bod ti'n newid beth yn siwt. Oce. Dave ydy'r best man, ond ddim fodd y dewis cyntaf chwaith. A'r best man gyntaf fi, jail daws ys nhw. A wedyn nath Dave I cwrt wedyn. A o'n i'n meddwl, o, mae hwnna'n mynd I jail fyd. Ac oedd Kenny'n dweud fi, da, paid o gofio neb arall, neu fyddwn ni gyd yn gel. Dwi'n dechrau fod yn nervous wan. Byri efo panad da! Ffroc fiam! O, di smart. Mae hi'n dechrau prysuro yn hi Catrin hefyd, a'r morwynion yn cyrraedd mwyn newid i'w dillad. Londa! Gan I weld. Neis, ia. Reis chama ffogs ni. Brawd Catrin sy'n gwneud I gwallt I heddiw, a hynny am ddim chwarae teg iddo fo. Hardig o brws yn hefyd. Yeah, once in a lifetime now. Tra bod Sgaw a Catrin yn gwneud I hunan yn barod, mae gen Kenny waith I wneud. Mae o a'r hogia wedi paratoi cais am grant i'r gegin, ac mae'n rhaid gorffen y ffurflenni heddiw. Be fydd y pres yma yn golygu i'r hogia? Wel, it's helpio hogia trwy hyforiant. Mae'n sortio allan y food and hygiene certificates. Mae'n llellad gwaith. Mae'n symud y hogia allan y do mewn y gwaith. Ar ôl hyforiant y cwrs. Syniad I reality wan. Dim chance o freebies mwy. Mae hwnna business now. Mae hwnna real. Mae Kenny ar frys I orffen y cais, fel bod yn cael ymuno yn hwyl y Priodas. Mynd I fynd lawr y munud? Oes, yn brysio gwath, yn danad, trons newydd, a ffixio dodgy sanad, dipyn bach o polish, pres am pocket, a lawr I ridge.
Olwyn gynnes iawn i ddathlu Priodas, Anthony a Catherine. Ydy di ddeud ar yn ôl i'r? I call upon I call upon these persons here present to witness that I, Anthony Williams, do take thee, Catherine Williams, to be my lawful wedded wife. Diolch i dda, wel. I call upon these persons here present to witness that I, Catherine Williams, do take thee, Anthony Williams, to be my lawful wedded wife. To be my lawful wedded husband. Testio ni, testi. Mae'n bleser mawr gen i gael cyhoeddi eich bob bellad yn ŵr a gwraig i'r naill a llall. Geirir ei cysan i ni, a nawn ni gofio. A gloi waran ar yr alaf yn creu cysgodion sydd yn dawnsio Da ni gael smocio rwn. Ti da chi ta? Dwi'n privileged. Ydych chi'n joio fo? Ia. A fo, mae'n meddwl swn i'n troi fyny na? O, ddim. So, se ti'n teimlo wan scout o Catherine o Wraig i chdi? Fantastic. Dwi'n cael champagne. Am y first time erioed. Toddi ar y wal o'ch ben y môr Tybed os oes modd mynd heibio Gymryd sut yn promenad Gynarfon Sydd yn sychu Ar y byd sy'n pasio ar grychod ac ar gorsaf Gloi waran ar yr alaf Mae'r ffurflen grant wedi ei ffostio a Kenny'n edrych mlaen at gael ymlacio yn y parti nos. Mae'n cais am grant mewn heddiw. So, fingers crossed e. Yn gwachio'r wedyn, cegin, cofi, dau ar y ffordd fan. Diolch yn fawr. Iawn. Gai, chi fod ddistaw da fyny, please. Dwi eisiau ddeud i chi diolch am ddod yma heddiw yma. Bleser gael chi gyd yma efo fi ar ddwrnod Lyn. Diolch. Dwi'n gwybod beth ddeud hwn sy'n fod i ddweud y speech, but mae'n ofyn. So, dwi'n licio dweud diolch i mam a dad fi am helpu fi. A diolch i Kenny hefyd. Thank you, Kenny, for helping me out. Dwi wedi gorffan. Diolch. Dwi'n cael amser ardderchog heddiw yma. Dwi erioed di gwisgo siwt I gyd ola, ie. A dwi'n teimlo'n ddim bach yn cool, ie. I fi go met fi'n prodi a o'n i'n meddwl yn pen fi fatha Ti'n nuts, ie. Yn oed yma, ie. Gyn ti fod beth thing ydi, mewn love yndi. Love takes over a o dain nhw'n edrych yn lyflu. Deitha fi wedi da hanes di ers i ni weld chdi dwytha'r cegin cofi o blaen? Wel, obviously, gynnu fi gwaith o bydda dwi'n gweithio ran fi o'r amser. Neud ymres. Oedd ti fod i wneud. A dwi'n teimlo wech pan gynnu fi job. Dwi'n teimlo lot wecha. Un arall sy'n bellach mewn gwaith ydy Jamie, ac i'r gegin fwyd mae'r diolch medda fo. Dwi'n meddwl bod y cegin cofi wedi helpu fi mlaen I gyrraedd lle dwi wan. A dwi yn lle decent. Dwi'n hapus, ie. So ti'n codi a dy wely cyn troi fyny dy waith fan oes, Jamie? Ar amser, am change. Ie. Dysgu fi ddeffro mwy na byd mae'r program wedi wneud I fi. Deitha fi am heddiw yma, be mae'n golygu I chdi wan gweld y fet sgawn prodi? Mae'n feddwl lot I fi bod sgawn hapus mwy na byd, ie. Ond ti'n gyrru deud trwy sbiad arno fo, mae'n hapus, ie. A mae'r diwrnod ti'n mynd yn gret so far, ie. Gwella neitho, fwy o gwrw.
Mae Sgaw a Catherine bellach yn ŵr a gwraig, ond beth am cegin Cofi? Wel, mae'r arian grant i mewn, a rwan mae yna bres yn y pot am hyfforddiant ag offer cegin newydd. Magi o Gwnbanwo sy'n hyfforddi, ac mae yna wynebau cyfarwydd ac ambell un newydd yn mynd ati bob wsnos am wersi coginio. Ond os ydy cegin Cofi am lwyddo, mae'n rhaid cael mwy o staff, a dyna'r sialens nesaf. Mwyn hysbysebu'r hyfforddiant newydd sydd ar gael, mae yna ddiwrnod recriwtio tu allan i ganolfan cymunedol noddfa ar y stad. Mae Kenny yn hwyr, a dydy Sgaw ddim yn hapus. Mae nhw eisiau gwneud bwyd i'w roi am ddim yn y gobaith o ddenu mwy o bobl i ymuno yn y fenter, ac mae amser cinio yn prysu'r ddod. We started the potatoes in the cooker now. Brilliant. What are there, boys? Iawn? O'r diwedd mae Kenny yma, a hefyd Brian Thirsk, rheolwr sylfaen, yr elusen sy'n cefnogi'r fenter. Mae sylfaen a chriw cegin Cofi wedi gweithio'n galed i godi pres i'r cynllun, ac mae'r holl ymdrech wedi talu. Da ni bod yn llwyddiannus yn yr ystod bod ni wedi cael 25 o filoedd i hyfforddi 28 o bobl ifanc. Y syniad ydy bod nhw'n cael y profiad ag y cymwyster yma ac yn wedyn yn medru cynnig mynd am waith, de. Beth sy'n cyflogi fwy o bobl yr ardal ydy twristiaeth, de. Ac os ti isio gwaith, mae goginio a gweithio mewn gegin am fod yn help i ti gael gwaith. Iawn, swn i'n licio gweld sy'n y gyflogau gwell yn y diwydiant, de, ond dyna reality'r sefyllfa, de. Ia, hwn fydd y carrot and coriander soup. Da ni'n mynd yn posh yn dre yma. Mae'n rhaid i Sgaw fynd i'r ganolfan i baratoi'r bwyd, gan bod yna broblem efo trydan y fan ac efo'r generator. Mae Kenny yn gadael eto i chwilio am generator arall. Obsessed isn't the best word. Pissed off. So beth am ydyn nawn, guys? Fod i gwcinithio'r electrics dy mynd. Fod i gwcinithio'r generator mwyn gweithio. Sut mae'r angyfanagement yn Sgaw? Good question. Ar y funud, da mwyn gweithio. Efo fi. Yn troi'n grin yn munud. Da ni wedi cael lot o broblemau efo electrics neithiwr. Oedd un nhw wedi chwthu a plwg di meltio. So da ni wedi gorfod repleisio hwnna bore yma. Da ni wedi cael generator bore yma, dwi hwnna'n mynd gweithio. Wan, da ni eisiau generator arall, a mae Kenny dim di Timbuktu yn ôl o. Guys, what do you want to do with electric? I think we don't need electrics anyway, do we? Because the potatoes are them there. We need some electric. Why? The carrots, ysyn ni, the soup, ysyn ni. That's that. O gasgau. Where's the blue? Iawn. Na, de. Hen fan a fi. O, chi diw. Dwi'n barod wan pawb. Sa chdi'n cael wneud hwn drwy'r amser, dyna beth sy'n ti eisiau? Hyn beth nes i wneud anyway, pan nes i adael ysgol. Ond, o'n i'm eisiau mynd i coleg, cos diced o'n i. O'n eisiau ffocin mwy o bres, i gael efod. A oedd yn stupid a fod gael ei arestio. So ar y pryd o'n i'm eisiau mynd i coleg, ond os dwi'n gallu dysgu ffordd hynna, dwi'n eisiau gwneud o ffordd hynny. Ffordd hwsach wneud o'n i. A ffordd gorau, cos ti efo pob ti'n abod, pobl ti'n licio. Dwi'n eisiau gwneud y job 10 gwaith hwylach ni. Lot well, ie? Come on.
Seagull dismissal of me then, Skiddy and slip. Pussy can put you in the cake. In like uniforms. But the law says, so let's do what the fucking law says. Het. Geith hwn fynd yn yr album wedyn, li. Gael, dalo. Gael, li. Mae'r pres grant hefyd wedi talu am ddilliad pwrpasol i'r gweithwyr ac maen nhw'n cael eu gwisgo nhw am y tro cyntaf heddiw. Y gobaith ydy fydd pob yn cael panad a rhywbeth i fita yn y llall. Mae hwn yn hysbysebu'r cynllun wrth gwrs a da ni'n barod i fynd allan ar y lôn wan. Mae'r gwaith paratoi yn mynd yn dda, ond a oes na ormod o gygyddion ar y fan? Dwi rhaid ar ffwl blast. Okay, hanner, gyda. 6. Yeah. 6. 6. Oh, yeah. Sorry. Just leave me to it, okay, Ken? I know what I'm doing. Cymraeg, please. Dwi'n gwybod beth ydyn ni, Ken? Just gael hwnnw. Kenny, beth ti'n cwcio heddiw? Moron, cawl, moron a coriander. Hyfryd. Spicy, dipyn bach o garlic, ginger, spices. Nice. Dim lot of spices, just... Smell Don't touch it. Mae'r bwyd iach yn barod, ond does na'm sôn am bobl i ddita fo. Poeth. Dipyn bach, poeth. Dim bombs, then ready for, come on. Bwyd, dio? Ond dydy Kenny ddim yn un i roi'r ffidil yn y to yn hawdd. Os na ddaw'r bobl at y fo, mi eith o at y bobl. Mae staff y ganolfan wedi mwynhau'r bwyd, ond os neb wedi holi am y cynllun hyfforddi hyd yma. Deud y pawb, mae'n bwyd gan cegin gofyn, mae'n hyfryd. Bob amser. Bob amser. Mae hwnna flasus am adwyd. Oedd o werth disgwyl amdano fo, just about. Just about. Lot neisiach mae sausage roll. Pwy sy'n nesa? Tisio bwyd? Come in. I've just had McDonald's, I've got room for more, Kenny. You've had McDonald's? Off you eating. Good evening, Jane. Who? My name's Brooklyn. Who? Brooklyn, Mercedes and Madison. Mae Dave wedi galw heibio fy Cunan y babi newydd, ond fe dar o ddim ymuno efo'r cynllun ar hyn o bryd chwaith, ond o le mae Madison fach yn licio'r bwyd. Good girl, nice. Nice. Sut mae di mynd ta? Shite. Absolutely crap. Da ni di neud hyn i gyd am un byd. Too much. These things are sent to try us. Ond os ydy pethau'n anodd i sgaw yn y gwaith, dydy bywyd adra ddim yn hawdd chwaith. Mae ganddo fo a Catherine ei wraig ddau o hogia bach, Leon a Tyler. Cafodd Tyler ei eni yn fuan ac mae ganddo fo'r cyflwr hydrocephalus, sef hylif ar yr ymennydd. Mae Tyler yn flwydd a hanner oed erbyn hyn, ond dydy o ddim yn datblygu fel y dylia fo. Oh, Daddy. Just developio'n slow me, Dwi wedi dysgu dal y pen yn iawn. Dwi'n methu even ista ar ben hyn, mae'n 18 months. Dwi'n methu roli drosodd. So, mae bod dim yn slow ar y funud, ond eitha ddod, dwi'n gobeithio. Mae'n ffisio bod dim echar. Mae'n rhywbeth efo social services wrth yma. Gorau mynd i olde heb, wel blwyddyn nesa dyna.
Ond pediatrician, dwi'n mynd i'n cofio, nhw'n i gyd o fyna. Appointments o i gyd o fwncw. Mae yna wbath bob wsos. Fe da i'n cadw fyny fo. Bechod ar ni, mae hi'n gorau yn y bod dim. Bechod. Ond, efo'i gos a fi'n methu handlo, dwi'n real babi. Dad. Pan oedd ei testyll gadw o blaen oedd nhw'n gorau roed rhywbeth i dal eich gadw na gorau ni gorau amdana. So fi'n methu handlo o gweld nhw'n neud pethau fel eddo. Dwi'n mynd licio hospitals o fydda. Dwi'n mynd licio nhw'n deud o... Dwi just ddim eisiau bad news. So, if mae'r bad news yn dod so fi radd o gael o genna hi, radd o gael o genna doctor. Cos wedyn dwi efo man dw. Dwi'n mynd i dorri lawr o flaen nhw. Nes i'n creu mi yn waith tradd o'n hospital. Pan gath ei ni. Na, thi. Nes i ddim, o'n i methu. So, rwy wedi ers yna. Ond o mama ia, dim yn eich arall ia. Gwylid yn ar teli. Da ni'n ffrio. Be da ni'n gwybod pam, da ni'n ffrio. So dwi'n meddwl hynna dio because o pethau sy'n digwydd efo fo. Just cymryd bod ydd one step at a time. Neu gyrraedd yna diwedd. Ond hynna beth dwi'n rhaid yn pen fi trwy'r adag just... Mae'n mynd i fod yn iawn diwedd. Dwi'n siarad am beth mwy hapus fan, please. Mae Kenny a Sgaw ar y lôn unwaith eto, ac yn dal i drio perswadio pobl i ymuno. Mae Dave am drio dod nôl nes mlaen, ond sgen yr hogia eraill fawr o ddiddordeb, gweitha'r cyfleoedd mae cegin Cofi yn ei gynnig. Cyntaf, mae'n profiad. Mae'n profiad y cwcio, mae'n profiad busnes, mae'n sortio allan y confidence, y bildio fyny, y confidence yn pobl ifanc, a mae'n serious chance dy mewn y gwaith. Fi a Sgaw, dyma bach brysur just ar y munud. OK, so go away. Mae noson tân gwyllt, cyfle arall i drio gwneud llwyddiant ar cynllun. Unwaith eto, dim ond Sgaw sydd wedi troi allan i weithio, ond o leia mae o'n credu 100% yn y gegin. Mae'n Sgaw boi real intelligent. Straight away mae'n reit mewn y syniad. Deud i fi un bore, oh, I'm very nervous, Kenny, what are we going to do? I said, paid y poeni, just slow back, just build your confidence fyny. A mae'n just Sgaw i just suck you mewn, right mewn. And just like a flower. Da. Dipyn bach o halan i'n meddwl. Na? OK. Dwi eisiau fod efo'r Cegin Cofi project ma all the way. Dwi'n poenus mewn 2 job, 3 job, 1 job. Na i wneud wbath. OK. So dwi ti, pal. Croeso i Cegin Cofi heddiw. Mae'r cloc yn tician, a ffitha'n dechrau poethi yn y gegin. Bwyd iach sydd ar y fwydlen wrth gwrs, ac fel arfer, mae yna gyrri. Make sure fyny, straight mewn y pot. Sbyn hwnna, please. Mr Williams. Da ni'n neud curry. Fel yma. Chicken potatoes i fyny fyna. Swp fyna di gael ei wneud. Mae Kenny cocsio fatha bod yr head chef mewn 5-star hotel. Kenny Khan o'r Carnarvon yn Afghanistan. Yeah? Heno di'r actual tro gyntaf da ni'n gwerthu bwyd ar y fan 'ma. So, see how it goes. Mae tatas yn bod top, dim yn barod. Geith hynna ddisgwyl tan diwedd, Geith? Geith hynna eisiau rhywbeth dwytha, Geith? Geith rei sy'n gwylod, fydd allan gyntaf. OK. OK, dwi'n troi hwnna rownd. Dŵr o'n naw. Awe. Now. So just glan i lawr naw. A mae'n haran awr eto. Mae'n sefio bwyd. 30-40 minutes mwy.
What's that? Customers already. We're not ready yet, anyway, are we? Mae'r bwyd yn barod, a Kenny ydy'r cyntaf i flasu. Nice. Hyfryd. Mae bron yn amser tanio'r goelcerth, ac mae 'na ddoliau gyda ffowc diddorol iawn yn dechrau cyrraedd. It's smoking! No. Ian, hot chocolate? Right. Mae 'na ambell ddiod poeth yn cael ei werthu, ond os na neb eisiau prynu'r bwyd. Os ydy'r noson yma yn fethiant arall, mi fydd dyfodol cegin Cofi yn y fantol go iawn. Mae cael barod, mae cori yn barod. Lle mae pawb? Mae'r goelcerth wedi ei thanio, a'r tân gwyllt wedi dechrau, ac mae pawb wedi cerdded i'r cae heb hyd yn oed sbio ar y fan fwyd. Yr unig gwsmeriad sydd gen cegin Cofi ydy teulu sgaw, a dydyn nhw ddim yn edrych yn hapus iawn, dydy'r noson ddim yn mynd efo ban. Mae pawb yn gadael y cae, ond awn nhw brynu bwyd cyn mynd am adra? Fwyaf sydyn, mae yna giw mawr yn ffurfio tu allan i'r fan, a degau o bobl ar dan eisiau prynu bwyd iach cegin Cofi. Jack potato fo either curry, neu caws a beans, neu just beans. Curry, really. Curry? Jacky potatoes, 150, that's all they are. Lovely, lovely tasty jacky potato. Oh, stay on her. On her hyfryd da. Beautiful. Ian died 3 on it. Okay, away we go. Ian. Mae noson tan gwych yn dar, actually. To sort allan y bwyd iach. Surprised, really, because but a lot of pawb, our plants, actually, and support you, the bwyd iach. So, job done, really. Slow back, there. But a lot more work than junk food and crap. Bwyd y barod, curry, a jack of potatoes, 150. Pwys y nesa? Steve? Mae'r menu fan'na. Mae Jamie yn galw draw i weld sut mae pethau'n mynd. Gen i fi'n byd i chdi. Gen i fi'n beth i werthu i chdi. Gen i fi'n byd i... Llwyddiant o'r diwedd i cegin Cofi. A ffyddlondeb ac ymdrech sgaw wedi talu yn y diwedd. Mae wedi cael blas ar weithio'r y fan. A phan fydd y cynllun ar ei draed go iawn, sgaw ydy'r un amlwg i redag y sioe. Sa fi licio redag o? Sa? Sa fi licio... Dwi'n mwyn. Jyst gallu deitha rwy'n o, mae rwy'n gofyn fi beth dwi'n neud, dwi ddim met fi'n o beth. Dwi'n gallu jyst siarad rwy'n deitha nhw, wel, eisiau ddechrau off yn neud hyn, a wan dwi'n rhedag o. So fi'n licio jyst siarad rwy'n deud nath rhywun. Dim i fy met fi i teulu fi, cos weithiau mae'n teimlo fatha, dyn nhw'n mynd i fy'n fatha expectio'n byd gen i fi. So fel, ond, we'll see in the end. £905.93. Dwi'n meddwl sef i gallu rhedeg o. But dim wan e. Dwi'n rhaid ifanc, dwi'n meddwl. Dim ifanc, ond dim digon experience efo yna i gyd. O'n i roed gweithio'n kitchen cyn hyn i gyd, erioed. Dwi'n gallu gwneud pethau simple cwcio. Ond yr demand wedyn a pobl eisiau gwahanol pethau. Dwi'n just dechrau dod i arfer efo stress yna. Mae Kenny fod yn y game is 30 years, mae o dal yn dy stress, mwy stress na fi even. 6 mis yn ddiweddarach ac mae yna ddatblygiadau pellach yn stori cegin Cofi a mwy o bres wedi cael ei wario ar y fan. Mae grantio all mewn just ar y munud. Mae'r gorffan wan, mae newydd yn enw. Ffitio hwnna allan efo stainless steel.
A mae'n barod ar y lôn, man, ar y ffordd. Dipyn bach o ups and downs, because mae'n proses slow, really. But patience is a virtue there, and dwi'n barod, sort of one. Un wythnos, 2 wythnos eto, ar y ffordd. 2 wythnos, ie? 2 wythnos yn ymwneud? Ie. A dechrau allan o Tesco's, dros Aber, round the start, ar y maes. So, fingers crossed. Iawn, let's go. So, allan o wall fan'na. Stainless newydd, a cofings. O, dwi'n gwybod, dwi'n dod allan. Mae'n handy just to boxio mewn rydlan. So, mae hwnna'n saff, man. Mae'n boiler, a ffitio boiler fan'na. Hwna dyn yn extra wedyn ei. Mae hwnna extra fan'na. Mae shelving. Dwi wedi dechrau yn Wetherspoons Gaernarfon ys 3 wsos. A dwi'n enjoyo fo. Gweithio yn y gegin ydw i. Just... Cia Prepare y bwyd. 10 million o meals mewn i'n dwrnod. Na, joke. Joke. Dwi'n just gweithio ar hwn fatha hefyd, ia. Balansio allan, gweithio rownd, gweithio gwaith a... A profiad, ia. A wedyn, gewn ni weld if I can handle the heat, ia. A chdi barod gweithio? I was born ready, mate. A fi? A fi. Let's see when pa mae gyd i fyny yn nhw weld, ia. Kenny, chwysu, fyr iawn. Fi? Come on, let's go! Na. A joke. Anyway, chwarae teg I ti, sgaw a chdi sticio hefo project from start to finish. High five, boy.